Komið í sæl og velkomin í þessa málstofu hér á kirkjudögum sem ber þetta nafn kristniboð sem fríðarstarf. Og svona var valið með tilliti til yfirskriftar þessara kirkjudaga. Sælir eru fríðflytjendur og hvernig gerist það í kristniboðsstarfinu? Það ætlum við að reyna að skoða. Aðeins að rifja upp, hvað er kristniboð? Við stundum styttum þetta niður í boðun og kærleiksþjónustu eða vitnisburðum Jesú í orð og verki eða gera Jesú þekktan með að þjóða heims og rétta hlut þeirra sem búa við bákjör án skilyrða. Það er segja boðskapurinn Jesú og sátt og frið við Guð og menn er síðan flutt eða er lífað og starfað í samræmi við það með því að boða Jesú Krist, krossfestan upprisan og síðan með því að vinna réttlæti og friði manna á meðal. Og það vantar ekki skort á frið í heiminum, alls konar deilur og stríð, það er á milli þjóða og þjóðabrota, kynþátta, milli trúarbragða, milli kirkjudeilda og milli eða á kostnað eða gjarnan einhverju jaðarhópar. Það er deilt allt mögulegt og við þekkjum það bara að það eru stríðsfréttir búin að vera nánast í fréttum bara núna í 2-3 ár stöðugt og tekur alltaf meira og meira pláss í fréttatímanum. Og það er vitt að hafa það einmitt í huga að friður og réttlæti fara saman. Það er ekki hægt að aðgreina eða það er ekki til friður án réttlætis og það er heldur ekki til réttlæti án friðar. Og þetta er svona, kemur fram í því Biblíunni að réttlætið og friðurinn þau kyssast, þau heyra saman og er í raun og veru einn og sami hluturinn eða getur ekki verið án hins. Rótin af þessu öllu er ágætt lýsing sem við finnum í Jakobsbrefi. Af hverju koma stríð og af hverju stendur meðaliðar ykkar? Af hverju öðru en gyrndum ykkar sem heyja stríð í limum ykkar? Þið gyrnist og fáið ekki, þið drepið og öfundið og getið þó ekki öðlast. Þið berjist og stríðið, þið eigið ekki af því þið byggið ekki. Þið byggðið og öðlist ekki af því að þið byggðið illa, þið viljið bara sóa því í munaði. Og þetta er svona ein lýsing á eðli syndarinnar í lífi okkar mannana sem að leiðir af sér stríð og sennur og deilur og þetta er leitt áfram af gyrndum, þetta er leitt áfram af löngun okkar til að ráða, eiga og menn gangur svo langt í því að drepa og öfunda á þess að græða neitt á því, á þess að neitt gott kom út því. Svona aðeins til þess að sjá svona hvar vandinn er og hvaða lausn við getum séð fyrir okkur á vandanum eftir í hvers eðlis hann er. Við getum talað persónulega frið og þá er vandinn sá að við erum öll að einhverju leyti brotin, einhverju leyti veik, einhverju leyti ekki í lagi. Við erum öll það sem Biblían kallar syndarar og vanmáttug vegna þess að við erum ekki í sátt við Guð og það kemur nú fram hérna betur og eftir hvernig syndin gerur okkur aðskilnað milli Guðs og manna. En það er þessi kraftur syndarinn í okkar persónulega lífi sem síðan brýst út í deilnum manna á milli og líka í flokkadeilum þegar þetta er orðið samfélagslegt. Samfélagi er litað og mótað að því að við erum ófullkomin fólk sem nær aldrei að skapa því fullkomna samfélag og hinn fullkomna kirkja er heldur ekki til. Og þetta leiðir oft til þess að einn hópur vinnur gegn öðrum. Það er tortryggni í gangi, það er baktal, það er kúgun jafnvel og valdbeiting
Og svo þriðji þátturinn eða sviðið það að baki öllu þessu andlegt vald sem Biblían talar að við eigum í baráttu við, tigninnar og völdin, við heimsdrottna þessa myrkus, við andaveri vonskonur í heimingeimnum. Þetta ekki mikið talað þetta á Vesturlöndum vegna þess að þetta þykir svona ekki spennandi umræðuefni og það náttúrulega ekki í hjálpum sér. En þetta veruleiki sem hluti heimsmynd Biblíunar og tekið mjög alvarlega náttúrulega í Afríku og mjög nærtækur þar yfirleitt hjá flestum. En við erum svona búin að úthýsa þessu og kannski búin að gleyma eða viljum helst gleyma það sé til eitthvað andlegt afl. En Jesús talaði óvininn eða Satan sem höfðingja þessa heims vegna þess að hann hefur gríðarlega ítök í heiminum. Og það náttúrulega liggur í þessu fráhverfa ástandi mannsins sem að vill ekki beygja sig fyrir Guði og fer sína eigin leiðir í hroka. En leiðirnar til þess að vinna gegn þessu annars vegar eða í fyrsta lagi okkar persónulega líf, að við keppum eftir að lifa í auðmýkt. Við keppum eftir því að lifa í fúsleika til að fyrirgefa og biðjast fyrirgefningar, bæði gagnvart Guði og mönnum. Og þar sem að beðist fyrirgefningar af heilu hjarta, það náttúrulega auðmýktin ráðandi. Og það hrokinn sem að heldur aftur á okkur að beygja okkur, hvort sem til að þiggja eða til að biðjast fyrirgefningar. Samfélagslega þá þurfum við náttúrulega að vinna á nótum samfélagsins með uppfræðslu og með manngildið að leiðarljósi og sama í öllu kirkjustarfi og hjálpa fólki að sigrast á deilum með því að ganga með því eða inn í deilurnar til þess að þær leysist. Andlega valdinu svörum við fyrst og fremst með bæn, með því að fela okkur Guði og í hans hendur og að hann sé sá sem að við sækjum styrk okkur að kraft til. Við vinnum ekki þetta stríð, þetta andlega stríð, einungis í eigin mætti, það þarf að gerast í krafti Guðs og með því að hann grípur inn í og þar bænin lykilatriði. Þetta aðeins meira þetta. Vanmáttur okkar, uppreist sjálfselska hefur rænt okkur samfélaginu við Guð og gert okkur fjarlæg. Við erum ekki í lagi, það bara það sem við erum ekki í lagi án drottins. Jesaja 59:2 segir, sjá hönd drottins eigi svo stutt að hann get ekki hjálpað og eyra hans ekki svo dauft að hann heyri ekki. Nei, sekt yðar skiluð yður frá Guði yðar, syndir yðar hylja augleit hans og hann hlustar ekki á ykkur. Lófar yfir að tala blóði, fingur yfir miskjörðum, varir yfir að tala lígi, tunga yfir að hvísla rógi, engi kærir vegna rétts málstaðar og engi fyrir mál af heilindum, af því það engi sem tekur það alvarlega. En það þetta að það sektin sem skilur okkur frá Guði. Og vegna þess að við erum ekki í lagi, við erum í ólagi og það smittar síðan út í allt samfélagið. Boðskapur Biblían sá að Jesús kom sem friðflytjandi. Hann kallað friðarhöfðingi af spámanninum og hann kom til að greiða gjaldi svo við gætum nálgast Guð. Hann greiði sektina, sekt ykkar sem okkar sem skilur okkur frá Guði. Og þar sem að boðskapurinn nær að hafa áhrif á fólk, þá vinnur Guð sitt verk í okkur og það hlýtur að kalla fram vilja til að lifa í sátt, að koma á sátt og vinna að sátt meðal manna. Og lykilatriðið í þessu öllu það að ekkert okkar betra en annað, ekkert okkar á skilin eitt hjá Guði. Við sitjum öll við sama borð, við erum öll þiggjendur náðar. Þess vegna hef ég engan rétt til þess að hreykja mér upp eða taka mér vald yfir öðrum.
ég á sama báti og sér hver önnur mannver á þessari jörði, þannig laga séð gagnvart Guði. Við þiggjendur, við í sporum þiggjandans og þegar við þiggjum þá umbreytir það okkar hjarta og huga þannig að við tilbúin til sáttar að vinna að því að fyrirgefa öðrum og leggja af langræknina og þetta ágætlega útskýrt í Efesusbréfinu í 2 öðrum kaflanum 12. versi til 18. Guð sættir heimum við sig í Jesú Kristi. Þarna segir, sú var tíðin að þið voru án Krists. Þið stóðu fyrir utan sáttmálana og fyrir heiti Guðs. Vonlausir og guðvann í heiminum. Og nú þar á móti þið sem eitt sinn voru fjarlægir, nálægir orðnir í Kristi fyrir blóð hans. Því að hann fríður okkar, hann gerði heiðingi og Ísraelsmenn að einum. Hann reif niður vegginn sem skildi þá að, fjandskapinn milli þeirra. Í einum líkama sætti hann þá báða við Guð með því að deyja á krossi þar sem hann deyddi fjandskapinn. Og hann kom og boðaði ykkur frið sem fjarlægir voru og frið hinum sem nálægir voru, því að fyrir hans tilverknað getum við hvort tveggja nálgast föðurinn í einum anda. Þetta svona mynd af því að við svona nokkra myndir sem brugðið upp í raun og veru. Þetta að vera fjarlægir og vera nálægur og án Krist þá við fjarlæg Guði. Það aðeins í Jesú Kristi sem verður nálæg Guði. Og það hérna að tala vegginn sem að skildi þá að og það veggur milli Ísraelsmanna og heiðingja eða gyðinga sem að Páll að vísa í, en í raun og veru líka við alla veggi á milli þjóðar og þjóðabrot og líka á milli einstaklinga. Jesús kom til að rífa niður veggi sem að skilja af og tilkomni vegna fjandskapar. Og Jesús kom til að sætta alla hópa, þessa báða hópa, og við tilheyrum heiðingjónum, og gera okkur raun og veru eitt með þeim hætti með honum. Við verðum eitt mannkinn, nýtt mannkinn. Við kirkja Jesú Krist og einingin okkar í Jesú Kristi. Og þetta vísar þarna í að við orðin nálæg í Kristi fyrir blóð hans. Það betur útskýrt hér eða aftur því að í honum þóknaðist Guð að láta alla fyllingu sína búa og láta hann koma öllu í sátt við sig, öllu bæði á jörðu og himnum, með því að semja frið með blóði sínu útheltu á krossi. Og þetta tekur Páll skýrt fram að dauði Jesú Krist á krossinum og hann gaf blóð sitt þar og það sem við minnumst í altarisgöngunni, það vann hann til þess að semja frið milli Guðs og manna sem síðan ber ávöxt í því að við vinnum að fríði milli okkar mannana sem einstaklinga og sem mismunandi hópa. Og afleggingin af þessu það að við erindrekar í Krists stað eins og Páll. Páll talar við það að hann fyrst og fremst boðberi fagnaðarerindisins. Og hér og annar stað talar hann líka það að hann að boða orð sáttagjörðuna. Þannig að fagnaðarerindi og sáttagjörðin í raun og eitt. Fagnaðarerindi boðskapur sáttar og sáttagjörða milli Guðs og manns, sem hefur afleiðingar í lífi einstaklingana. Því að það var Guð sem í Kristi sætti heiminu í sig, hann tilreiknaði ekki mönnum afbrot þeirra og fól mér að boða orð sáttagjörðarinnar. Ég því erindreki Krist sem Guð notar til að hvetja ykkur. Ég bið í orðastað Krists, látið sættast við Guð. Það sem sagt erindi Páls og erindi kirkjunar að boða þetta, látið sættast við Guð. En þá þarf náttúrulega fólk að gera sig grein fyrir því að það þarf að láta sættast, að það einhvers staðar langt í burtu, týnt út í móa, fjarlægt Guði
sem er ekki svo áætlun sem Guð hafði fyrir okkur mennina upprunalega. Hvað þýðir það? Við skulum sjá. Það þýðir það að við erum merkisberar einingar og fagnarendi er boðun sáttagjörðar. Fagnarendi felur í sér sátt milli Guðs og manns. Og að vera erindriki Krists með þessum hætti og vinna að sátt á meðal manna, það krefst auðmýktar, fúsleika til að fyrirgefa, hugrekkis og þolgæðis og er ekki auðvelt starf. Það er bara, getur verið gríðarlega krefjandi að ætla að sætta deiluaðila þar sem harka ríkir. En okkur er falið að flytja boð sáttar í heimi sem einkennist af særindum, vonbrigðum, biturð, reiði, hatri, ilsku, deilum, átökum og stríði. Og þetta er bara heimurinn sem við búum í. Hann er ekki bara hoppandi gleði, hann er líka samsettur af fólki sem er fullt af særindum innra með sér vegna þess að það hafi verið illa farið með það eða eitthvað gert af hluti þess, sem er fullt af vonbrigðum eða biturð, þar sem að reiðin hefur náð takja fólk, þannig að það verður að hatri og ilsku og deilum og átökum og endar í stríði. Og við hvert og eitt þurfum þess vegna að lifa í iðrun og játningu frammi fyrir Guði, sækjast eftir fyrirgefningu hans dag hvern, leita lækningar á okkar innri meinum, ef svo má segja, hleypa Guði að svo að hann hreinsi biturðina, hatrið, illu hugsanirnar, særindin að lækni og leysa okkur, þannig að við verðum betur í standi til þess að vera erindrekar Jesú Krists. Praktískt talað það er ágætt að læra deilur og sáttamiðlun og hjálpa öðrum að ná sáttum. Það er líka hlutverk okkar sem kirkju, sem kristniboð, sem kristina einstaklinga. Og í þessu öllum megum við líka miðla von, því að á endanum mun Guð sætta allt við sig. Og það kemur fram í Opinberunarbókinni, ég var nú ekki með tilvísaninu hér, en heimurinn stefnir þangað. Það er ekki auðséð því að hann virðist stefna í hina áttina að mörgu leyti, en við erum kölluð til að miðla von. Það er til annar veruleiki en endalausar deilur og stríð. Og það verður alltaf í þessum heimi meðan hann er ófullkominn, en Guð á eftir að endur skapa tilveruna og heiminn. Og svo aðeins meira þetta sem að undirstrykar þetta, erindi Guðs við sköpun er að sættast við hann. Þess vegna senda hann Jesú í heiminn, sættast við sjálfan sig, við þurfum að sætta okkur við sjálf okkur, horfast í augu við okkur og viðurkenna hver við erum fyrir okkur sjálfum og varpa okkur í fann Guð sem að tekur við okkur og fyrirgefur. Og að sættast við þá sem að við erum ekki sátt við og lifa í sátt við sköpunina líka. Guðs ríki brýst þá fram vegna þess að þegar að Jesús kom þá sagði hann Guðs ríki er nálægt. Þá var eins og Guðs ríki brýtist inn í heiminn á nýjan hátt og síðan heldur það áfram að vaksa og brjótast fram í því að kirkjan boðar fagnarerindið og kristniboðið leggur nýtt land undir fót svo að sem flesti fá að heyra fagnarerindum Jesú. Lykillinn er það að Guð fá að breyta okkar innra manni, að við verðum ný sköpun í raun og veru. Og ef einhver er í Kristi er hann orðinn nýr maður, það er ekkert annað. Ef þú ert í Kristi þá ertu nýr maður. Hinn liðna var engu, nýtt er orðið til. Allt er frá Guði sem sætti mig við sig fyrir Krist og gaf mér þjónustu sáttagerðarinnar. Sáttagjörðin og hjálpræði Guðs og fyrirgefning og náð hans og miskunn, það að hann tekur okkur að sér og miskunnar okkur á allt upphaf sitt í Guði. Hann á frumkvæðið
og hann sendir Kristinn í heiminn og það er hann sem gaf Páli þjónustu sáttagerðarinnar. Á grundvelli þess að allt var nýtt, nýjar forsendur, nýr veruleiki, hann var nýr maður. Og með því að trúa á Krist Jesú eru þau öll Guðs börn. Þið öll sem eru skýrð til samfélags við Krist hafi íklæðst Kristi. Og það er baráttan að lifa í samræmi við það að við erum íklædd Kristi. Hér er hvorki gyðingur né annarra þjóðar maður, þræll né frjáls maður, karl né kona, þeir eru öll eitt í Kristi Jesú. Við erum öll á sama báti. Og aðeins svona, ef við erum að vinna fríðastarfi, þá er bara nokkur atriði sem er ágætt að minna á svona, áður en ég fer að tala meira um kristindómsstarfið. Ef maður ætlar að vinna sátt, þá þarf maður að gæta þess að flækjast ekki inn í deilur deiladaðalina og verða annar öðru hvoru megin. Þá er hættið því að við hellum olíu á eldinn og skoðum vitnisburð fagnaðarerindisins. Það er líka slæmt ef maður gerir sig ekki grein fyrir þeirri þjáningu sem fólk hefur upplifað. Þetta sér maður með þetta fólk sem hefur komið til landsins á flótta, að sumt er með alveg hrikalega reynslu að baki sem það getur varla að talað um. Það er líka hætt að gera ekki neitt. Ekki gera ekki neitt, segja þeir sem eru að reyna að hirða á peningana. En ef við gerum ekki neitt, þá er elskan Guðs til náungans í hjörtum okkar ekki virk eða ekki fyrir hendi. Það er líka hætt að bindast heilindum við hugmyndafræði, frekar heldur en að bindast heilindum við Jesú. Þetta getur verið til dæmis þjóðernishyggja, það getur verið minn eigin trú, það getur verið einhver annar hugmyndafræði sem að verður mikilvægari heldur en hlýðni við Jesú og að beygja sig fyrir honum. Það er líka hættulegt að gera greinarmun af fólki. Það er líka hættulegt að safna fólki í kirkjur á þess að gera það lærisveinum. Það er að segja því er kannski boðin ódýr náð, einhverja einfalda lausnir, yfirborðskennd trú sem að breytir engu í lífið þeirra raun og veru. Þar sem ekkert uppgjör á sér stað, þar sem að ekki er horfst í augu við syndina og engin fyrirgefning fær að koma stað heldur. Og það þurfum við líka að forðast í öll okkar starfi. Og muna það að við breytum ekki öðru ef við erum ekki tilbúin til að breyta sjálf. Og svo er þetta, ef við þegjum vandamálin, erum við þá ekki bara að samþykja. Og svo er rétt að minna á það að í ýmsum málum eru mismunandi flokkspólitískar lausnir til. Og líka í deilumálum, og það þarf að varast það að binda samvisku fólks með því að segja að þetta er eina lausnin. Það getur verið deiluaðilar, það getur verið ég sjái einn flöt sem er til lausnar en þú sjáir eitthvað annan og þá get ég ekki sagt að það minn sé sá einu rétti og í takt við vilja Guðs. Þinn getur alveg verið það þannig að fólk hafi frelsi til að leita lausn út frá eigin samvisku en ekki að því einhver annar sagði að svona ætti þetta að vera ef þið skiljið hvað er að fara. Og aðeins að akreinum í Eþíópíu og Keníu, það eru vandamál í báðum löndunum að þar eru fjöldi þjóða og þjóðarbrota. Ég er ekki 80 í Eþíópíu og 40-50 eða uppundi 70 eftir hvernig það er talið í Keníu. Og það er bara mjög áberandi spenna á milli þessara þjóðflokka. Hún birtist til dæmis í pólitíkinni í hverju landi fyrir sig. Flokkarnir eins og í Keníu eru 3 stærstu flokkarnir og þeir eru samansettir eða kjósendur komu á þessum 3 stærstu þjóðflokkum sem að þar eru. Spennan á milli flokkana eða milli þjóðflokka eða jafnvel ættbálka innan þjóðflokksins birtist gjarnan sem tortryggni, það er ali á tortryggni. Það er nú 40 ár síðan ég fór til Keníu og rúmlega það. Og þá var þetta villta vestrið í hugum flestra íbúa í Nairobi. Allir voru taldir vera með spjót eða byssu í vasanum.
Og það bara 40 árum seinna alveg sama hugafar hjá mörgum í Nairobi. Það menn ekki allir með byssur í vasanum hann frá, segja þeir þegar maður hittir fólk út á götu eða fer að tala við leigubílstjórann. Það líka litið niður á aðra og kannski setta fram staðalímyndir. Ekki svoleiðis í Eþíópíu að margir líta niður á Konso og svo líta þeir niður á aðra sem eru sunnar og þeir sem eru þess að sunnar, þá ertu komin á botnin. Og þetta svona svolítið í Keníu líka, út frá Nairobi. Því lengra þeim lægrættu settu þeim ómerkilegri. Og þetta verður hérna til þess að fólk bara álítur aðra þjóðflokka að vera svo ómerkilega, þeir eru alla mennskir. Hafa ekki gildi sem manneskjur. Og þá náttúrulega hætt á ferðin því að þá bara sjálfsagt að drepa þann sem maður telur ekki verið neins virði. Og þetta náttúrulega það sem gerist þegar sem eins og gerðist með gyðingana, þeir voru taldir í annars fjórða flokks í heimsstyrjöldinni. Þessi spenna milli þjóðflokkana leiðir stundum til borgarastyrjalda og eiginlega ein megin ógn við stöðuleika og framfærir í Afríku. Flestum ríkjum Afríku og það var nú sagt árið 2015 að árið 2030 ætti Afríka geta staðið á eigin fótum ef ekki verið neina deilur og stríðar á milli. En þetta sem sagt algengt, en við höfum líka séð í starfinu að fagnaðarindið hefur breytt sín fólks vegna þess að fólk breytist þegar það kemst til trúar á Jesú Krist. Það fer að hugsa annað öðruvísi og það fær tileinka sér annað verðmætamat og gildismat en áður. Fólk orðið nýtt og maður sér það á því og það talar það og það birtist í afstöðunni til náungans og líka í afstöðu til annara þjóðflokka. En engu að síður þó svo að það sé víða áausturinn af fagnaðarindinu þá erum við búum við því þessum brotna heimi þar sem að allt brothætt og líka þetta. Í Eþíópíu hafa verið deilur á milli konsómanna og bórana, sérstaklega á fyrstu árum starfsins ef ég skilji rétt. Það hefur verið spenna á milli Gídóli og Konsó það ekki og á fleiri stöðum og akkurat núna ráðstefna í Turme í suðurhluta Eþíópíu milli þjóðflokka sem á því svæði þar sem að sumir hér hafa búið og þar kirkjan með fulltrúa og virk í því að vinna sátt og friði á milli þjóðflokkana. Við kristnibúarnir erum stundum kallaði til þegar við erum á vettvangi vegna þess að við erum utankomandi aðili og höfum ekki hagsmuna að gæta með einum þjóðflokki eða öðrum. Og sem betur fer mikið breytt en það auðvelt að missa sjónarnar af Jesú og fara aftur í gömlu skotgrafirnar. Nú hefur til dæmis kirkjan í Eþíópíu verið skipt upp í margar sínótur eða einingar, bæði vegna þess að hún svo fjölmenn og það svo erfitt að stýra henni allri, en hún svona fer í einingar eftir þjóðflokkum svolítið. Og það kannski ein leið til þess að svona feta einhvern veg og halda friðinn, en samt kannski ekki það heppilegasta svona út á við sem vitnisburður til samfélagsins. Ef að það eitt ræður allavega ferðinni. Og aðeins Keníu, þar sem sagt þjóðflokkar og það var mikið ránsferðir á milli þjóðflokkar. Það kom einhverju ræningja frá Turkana til Pokot eða frá Pokot til Turkana eða fara yfir til Uganda eða suður fyrir héraðið og stela nautgripum og að því að þeir líta svo á að Guð hafi gefið þeim alla nautgripi heimsins og þeir eru bara að sækja, þeir eru ekki að fara að stela. Og svo kemur hefndin á eftir og þá verður svona ófremdar ástand og yfirvöld hafa oft þurft að grípa inn í með hervaldi og síðast í fyrra. Þegar ég var úti í febrúar, ég ætlaði til Baringo sem nágranna svæði í Pokot en því var eiginlega lokað, það var útgöngubann. Og
nú er starfið í Pokot í Keníu í norðvestur hluta landsins orðin það stór að þetta eru margir þjóðflokkar og einn er ráðandi, það er Pokotmenn, en það var ekki skipt þannig þegar að ég var skipt í fyrra þessu biskupsdæmi að þá er helmingurinn af Pokot er í norðurhlutanum og helmingurinn í suðurhlutanum. Þannig að annað biskupsdæmi heitir Northwest og þar er svona svæðið áður maður kemur til hérna Pokot en frá landamærunum við Uganda og upp að miðju Pokot og síðan frá miðju Pokot og norður eftir til Baringo og Turkana. Kirkjan hefur verið nokkuð virk í sáttamiðlun og sáttarstarfi og sérstaklega eftir 2008 þá voru forsetakosningar sem margir voru óánægðir með og það kom til uppþota og það voru brennt hús og það var skemmdar eignir. Það var í Pokot, það fóru Pokotmenn og skemmdu og eyðilögðu fyrir fólki frá öðrum þjóðflokkum og annars staðar og það var ekki öruggt að ferðast á þessum tíma. En í kjölfarið var kirkjan kölluð til sem afrakstur og starfi kristnibóðsins og var virt afl í því að koma á friði sem hefur svona nokkurn veginn haldist hingað til. Og það má segja að þetta sé kraftaverk vegna þess að þetta er kynþáttahatur er bara nálgast ekki grimmdin og illskuna sem að maður getur stundum greint í milli þjóðflokkana. Og það er kannski ekki svo djúpt á að spenna og tortryggni komi aftur upp á yfirborðið. En það sem getur breytt þessu er náttúrulega fagnarendið ef að það er boðað og ef að það hefur þessi áhrif fyrir verkheila sanda að líf fólks umbreytist. Og fólk lætur leiðast af anda Guðs en ekki eigin sjálfshyggju. Og starf sem er líka fríðarstarf sem sambandi tengist er SAT7 og PAC7 og það er búin að vera í gangi í 30 ár. Þetta er sem sagt samstarfsverkefni kirkjudeilda í Norður-Afríku og Miðausturlöndum. Og þessi stöð sem sendur út á 5 rásum hefur verið rödd huggunar, fríðar og réttlætis í afar erfiðum aðstæðum öll þessi ár. Og eitt af lykilatriðunum er að tala aldrei illum aðra. Eining kirknanna þarna suður frá, hún er sterkur vitnisburður inn í samfélag múslima sem eru margskiptir, en þarna standa allar kirkjunar saman. Og þetta er mjög mikilvægt því að kristnu fólki hefur fækkað vegna ósókna og þá minni ég á næstu málstofu sem eru ósóknir og eftir. Áhrif starfsins, fagnarerindið, það umbreytir fólki og hugsunarhætti þess. Þannig að fagnarerindið er að mínum mati lykillinn í því að vinna að auknum friði. Í því felst nýtt manngildi og eðlileg krafa eða virðing fyrir mannréttindum. Þetta er sú breyting sem á sér stað í hjörtum fólksins. Hin hliðin er síðan kærleiksþjónustan sem vinnur á réttlæti og er sáttagjörðin holdtekin að verki meðal fólksins, birtist meðal annars í ýmsum þróunarsamvinnuverkefnum og er þannig að vinna réttlæti og undirbyggja friðinn. Og það má segja það að koma í veg fyrir það að fólk hafi ástæðu til að leggja á flótta því það er ekkert grín að vera á flótta og leita sér í nýju landi. Og við hefum reynt það bæði í Eþíópíu og Keníu að yfirvöld leita eftir hjálp kirknanna sem við höfum starfað með og byggt upp eða Drottinn hefur byggt upp en við fengið hjálpa til. Og það eru fríðarstarf í gangi og ráðstefnur milli ættbálka sem að yfirleitt kirkjurnar er alltaf kallaði til. Því að það er gegna lítil hlutverki í samfélaginu. En þetta er viðkvæmt ástand og þetta er sístætt verkefni að halda þessu á lofti og vinna friði áfram.
Jesús sagði, frið læti ég ykkur eftir, minn frið gef ég yður, ekki gef ég eins og heimurinn gefur, hjartaðið skelfist ekki né hræðist. Það er fyrirgefning Guðs í Kristi sem hjálpar okkur að sigrast á áföllum og óréttlæti fyrir tíma. Og það getur leitt til innri lækningu sem að gerist í samfélagi við Guð og vináttu við hann í Jesú og birtist síðan í því að við elskum Guð og náungan. Og þar sem það gerist sátt og friður merkjum nærveru Guðs og að Guðs ríki í nánd. Drottinn á meðal okkar. Þetta var síðasta glæran. Ég hef búin að klappa því ég sagði hverju að klappa. Ég hef myndaklappi. Jæja, smá tími fyrir spurningar eða athugasemdir eða það verður ósammála. Nei. Já. Ég meina hún tengist kannski ekki endilega friði, en ég hjó eftir því þú sagðir að það væri oft svona átök milli kannski hópa og nei, varst það þú Gulli sem varst að segja áðan í þínu erindi með múslimana eru ríkir, það varst þú líklega. Það ég að velta fyrir mér þú, já, ég kannski að rugla saman hérna málstofum ég læta flaka samt. Já. Hann var að tala um að fátækt væri oft jafnvel meiri meðal hinna kristnu. Já, í sumum löndum náttúrulega kristið fólk annars flokks og fær ekki tækifæri og við förum aðeins inn á þetta í ofsókninum og eftir. En það náttúrulega önnur hlið á fagnaðarerindinu og komu Jesú. Hann sagði, ég kom með sverð. Og þar sem mikil andstaða við fagnaðarerindið, eins og hjá mörgum og flestum kannski múslimum eða sérstaklega sem þeir eru ráðandi, þar verður þetta eiginlega kannski stríð. Þannig að þar sem að hugmyndafræðin gengur mjög hart fram og þá gerist ekki þetta, ekki nema fagnaðarerindi fá að breyta fólki. Það harka fyrir hendi hjá gyðingum, hjá múslimum, hjá flestum öðrum, því að allir eru þessir að reyna að klifra til Guðs, ná sér í eitthvað hjá Guði, vinna sér inn, vera nógu góðir, vera nógu sterkir, meðan kristindómurinn að beygja sig fyrir Guði og þykja allt frá honum. Við ávinnum okkur ekkert sjálf og þetta kærleiksgjöf Guðs og það það sem að gera þessa trúarbrögð svolítið mikið ólík. Og hafið þið orðið vör við áberandi meiri frið á milli þjóðflokka þar sem að kirkjan hefur vaxið mikið, hefur það breytt ástandinu? Já, það hefur gert það í pókott og ég held að það sé örugglega í konsól líka. Ekki það all spenna og alla deilur sér úr sögunni en ég alveg sannfærður það sem ég hef séð sko. Þetta ekki úr sögunni en þá, en þetta miklu minna en það var og svona annað hugafar. En kirkjan náttúrulega smá saman að styrkjast og fleiri verða kristnir en svo náttúrulega einstaklingar sem hafa ekkert vilja að gerast kristnir og fá það bara að vera með sína gömlu trú í friði. En þar svona kannski annar hugsunarháttur. Já. Já, mér langaði að velta fyrir mér að þú sagðir hvað kristin hefði haft jákvæð áhrif á fólk og leysa vandamál í þessum löndum, eins og Afríku. Við hefum búið það hér á Íslandi að vera með kristni í meira en 1000 ár, kross í fánanum og sennilega eitt kristnasta þjóðsöng í veröldinni, byggðan á Sálmi 90. Nú það svo að kristnifræði var skyldufag í skólum þangað til 2008, ekki lengur. Gídeonmenn eða orðið fá ekki gefa 10 ára börnum Nýja testamentið á Íslandi.
kirkjugarðinir eru fann að taka niður krossin og setja laufblað í staðinn. Laufblað var það sem Adam og Eva notuðu til að hylja nekt sína eftir að hafa brotið gegn lögmáli Guðs. Er verið að brjóta á mannréttindi hinna kristnu á Íslandi? Það er spurningin. Og hvernig getur kirkjan komið inn í til að boða bara Jesú Krist á sterkari máta á Íslandi? Náttúrulega samfélagi er í gríðarlegu breytingum, bara mikla breytingar nánast á hverju ári og það breyttist heilmikið til dæmis í COVID, en það er líka hugmyndafræðileg breyting sem á sér stað og það er komin fjölhyggja í stað þessar einsleitu menningar sem var áður og ég held að mannréttindin sé þannig ekki kannski fara að ganga á mannréttindi okkar ennþá, en það er ákveðin hætta. Ef að kristin trú er jaðarsett og kirkjan er jaðarsett og ef fólk þekkir ekkert hvað þetta snýst og veit ekkert hvað trúarbrögð eru, að þá er hætt við því að þetta verði svona gert tortryggilegt og þá er trúfrelsið í hættu og fleira sem að við þurfum að vera vakandi fyrir og við förum aðeins inn á þetta eftir líka. Jæja, ég held að tíminn sé kominn. Eitthvað einn í viðbót, stutt. Heyrðu, þá bara þakka ég fyrir.
Kæru vinir, velkomin. Ég heiti Heiðrún Helga og ég stend hér því ég er formaður framkvæmdanefndar Þjóðkirkjunnar málefni flóttafólks og innflytjenda. Ég þarf að lesa þetta í hvert einasta sinn sem ég segi þetta. Takk kæru vinir fyrir að gefa okkur af tíma ykkar og athygli. Við erum þakklátt fyrir að fá að taka þátt í þessari veglegu dagskrá hér á kirkjudögum. Ég lappa svo mikið þegar ég tala en ég verð að vera við mækin. Ég ætla að segja ykkur örstutt frá þessari framkvæmdanefnd en hún er skipuð prestum og djáknum úr öllum landshlutum sem eiga það sameiginlegt að hafa þekkingu og reynslu af störfum með fólki á flótta. Prestar alþjóðlega safnaðarins eru líka í nefndinni til stuðnings og ráðgjafar. Þjóðkirkjan á nefnilega vandaða stefnu málaflokkin sem nefndin vinnur eftir og fylgir. Annars er hlutverk nefndarinnar að leiðbeina og aðstoða söfnuði Þjóðkirkjunar, minna á málaflokkin, vera alltaf að minna á málaflokkin og veita innblástur. Fyrir jól og páska sendum við til dæmis út hugmyndir það hvernig má bjóða fólki af öðrum uppruna inn í kirkjurnar. Á hvítasunnu hvöttum við til þess að kirkjur legðu áherslu á að bjóða fólki með önnur tungumál velkomin. Við reynum líka að trana okkur fram hvar sem prestar, djáknar og starfsfólk kirknanna koma saman á prestastefnu, héraðsfundum og við fleiri tækifæri. Og sem betur fer tekur fólk bara vel á móti okkur, tekur vel í þessar hugmyndir og sýna því mikinn áhuga að sinna þessum málaflokki vel og af alúð. Eitt af fyrstu verkum nefndarinnar var að senda út spurningalista til þess að reyna að kortleggja starfið á landsvísu. Og það er víst að það er unnið mikið og gott starf víða í mörgum kirkjum landsins. Það eru alþjóðlegi foreldramótnar, það eru barnastarf, guðsjónustur og bænastundur og öðrum tungumálum. Það er líka samstarf milli kirkna og trúfélaga, auk þess sem það er sálgæsla og hjálpastarf af ýmsu tagi. En það er samt mikilvægt að taka það skýrt fram að það er ekki hlutverk nefndarinnar að neyða fólk til þess að koma á stað að alþjóðlegu starfi í kirkjunum. Það fer eftir hverjum og einum söfnuði hvað er hægt að gera, hvar þörfin er og ekki síst hvað er líklegt til árangurs. En lykilorðið er líklega viðleitni. Viðleitni skiptir mestu máli sem á opinn hugur. Þetta er málefni sem varðar okkur öll og spurningi sem við þurfum alltaf að vera að spyrja okkur er hvernig getum við bætt þjónustu Þjóðkirkjunnar við fólk með erlendan bakgrunn. En ég ætla ekki að hafa fleiri orð starf nefndarinnar til þessi tíminn allt á naumur en við ákvaðum í nefndina að bjóða engar fólki sem gæti verið okkur öllum innblástur. Þetta fólk kemur úr ólíkum áttum, þau segja ólíkar sögur og mig langar að biðja ykkur sem hér eruð að hlusta vandlega. Hlusta með hjartanu, spegla orðin þeirra inn í ykkar umhverfi. Er eitthvað sem þau hafa upplifað og reynt sem gæti hentað í ykkar nærumhverfi? Er eitthvað sem vekur með ykkur eldmóð? Eitthvað sem vekur forvitni eða undrun? Ég vil bjóða ykkur að skrifa niður punkta og spurningar eins og ykkur listir og þegar þau hafa lokið erindum sínum þá verður opnað fyrir spurningar og umræður. Og hér er markmiðið fyrst og fremst að finna spurningar en ekki endilega svör. Hvernig getur kirkjan mín stutt við fólk á flótta? Hvert er hlutverk kirkjunar minnar gagnvart fólki á flótta og hvert er hlutverk mitt gagnvart fólki á flótta? Fyrstur til að taka til máls er séra Tósiki Tóma, prestur í alþjóðlega söfnuðinum og ætlar hann að segja frá þeirra góða starfi. Pétur Ragnhildarsson er hérna líka og eftir munu þeir báðir svara spurningum. Gjörðu svo vel, Tósiki. Mrs. Silo blesses takk fyrir þetta tækifærið. Ég heiti Toshiki Toma og prestur innflytjenda og sér starfsemi í alþjóðlega safnaðinum. En tíminn er mjög takmarkaður, så ég þarf að bara takmarka hvað ég segi bara. Ég get bara sagt bara punkta sem ég held mikilvægt í starfinu. En sem sé fyrst og fremst þetta innflytjendamál eða flóttamannamál við sumar að hugsa þetta í samhengi kirkju.
sem sé, þetta ekki, þegar við tölum flóttamannamál eða innflytjendamál, það ekki sama og stjórnmálamenn tala málið. Við erum okkar forsenda sem kirkjufólk og sem sé, kirkjan nú stefnu innflytjenda og flóttamannamál. Þetta svolítið mikið efni og ég held bara samt það fátt fólk búin að lesa þessi stefnu í rauninni. Og það hægt bara nálgast í stefnu á kirkjan.is. En þar kemur í græur í kannski bara að lokum. En ég býð ykkur að fara á netinu og bara kíkja í stefnu. Þetta ekki svona mjög lengi en samt mikið efni til að lesa og velta fyrir sér. En fyrst og fremst, ég vil segja þjóðkirkjan mjög sérstök kirkja að mínu mati. Þetta kirkja sem hugsa ekki mikið church growth. Í heiminum við alltaf hugsa hvernig vaksa kirkju, en það engin hugmynd kirkna, hvað ég veit ekki orða íslensk, church growth í þjóðkirkju sérstaklega. Þetta stórt vandamál og ég heit innflytjendur sem núna 60.000 eða 70.000, ég veit ekki nákvæmlega, en það bara 8 möguleik fyrir þjóðkirkju að nálgast þeim og fá þeim í kirkjunni. En að þessu leyti, við erum ekki dugleg í að vinna með málið. Og það bara fyrsta punktum mér að segja. En stefna nokkur svona grundatriði. Það til dæmis hvað þessi innflytjendamál eða flóttamannamál? Það að mínu mati, þetta mál afmennskum. Afmennska að ræna mannesku. Mannsku úr mannesku. Og það ekki aðeins innflytjendamál eða flóttamannamál. Það ýmis mál í heiminum. Og það kirkjan á að berjast við þessi afmennskum. Þetta bara fyrsta punkt. Annað punkt sem mér að segja. Og innflytjendamál, flóttamannamál, svona áþreifanleg málefni á þessi framlenging þessi afmennskum. Og það líka unglingamál eða kannski bara málefni eldra fólk. Það ýmislegt í samfélaginu. En þetta sem sé rætur sama. Það afmennskum, bara neita mannsku. Og þetta sem sé, við erum bara allir börn Guðs og við erum allir með byrði sem mannesku og við þurfum bara að byrða þessi blessun sem Guðs gefur okkur. Þetta bara grundvallaratriði. Já, ég dara þetta viltu bara halda áfram aðeins meira? Já. Ég myndi segja bara nokkur punkta innflytjendamál fyrst. Það ekki mjög flókið. Það sem ekki svona erfitt að gera eitthvað. Það fyrst verður meðvitað að það erlendur íbúa í kringum okkar. Það fyrsta skref. Þegar ég held málþing í þjóðkirkju fyrir 20 árum kringum kristindók haldið. Ég fekk styrk og hafði 3 sinnum málstof sem varðar mismunandi trúarbragð á Íslandi. Þá var í fyrsta skipti Hafnarfjarðarkirkju og annað skipti í Akureyrarkirkju og þriðja skipti í KFUM. Þá í fyrsta skipti og annað skipti kom margir frá skóla og heilbrigðiskerfi. Það mjög fátt frá kirkju. En af hverju? Því að þegar innflytjendur koma, þeir fara í skóla. Þeir fara í spítala eða heilbrigðiskerfi. Og þetta raunsætt mál fyrir þetta fólk sem starfandi þarna. En
Rosalega lite avhuga i kirkefolk. Svias, hvis utlendingar kommer ikke i kirke. For kirken har den ene erindeligst innflytender. Så skåla adera eller helbrys starvande adera mye sånne bregdast bis folken innflytender. Eller utlendinger. En kirken arbeidet sama. Og det bara spiria miljoner spiria folk i Søderkirke. Kubas marger utlendinger sjauisis i messe i dag. Ikke sånne marger. Dette sama og fyrir 20 år. Som skjer, så er det ekkert brest i 20 år. Det viser en ensa for hugumin, som ensok fyrir 20 år. Bara undantekning barnastarv. Vi ser marger av elendem upprunna barn. Så vi at barn tenkt vi skåra. Og skåra binir. Det komma med binkonen i kirke. Utöver vi barnande barnasarv, sjaumis det förberedträka. En ekki i söndagsmässa. Så vi surum bara medbitet av tillbist elendra folks i samfunnet. Och så nästa skrev vi surum kinnast vis folket. En sätter lika ska punktskå eller Søderkirke vis artavtaran bjuda folk i kirke. En vi började med fuxa att fara till þeirra. Kinnast och sedan bara vi get både i kirke. Som jag sätter detta lika ska huvudtakum i kirke. Vad kirken? Kirken inte bara fusnade att minimate. Kirken folk, när vi kirken getur farit till þeirra. Sarf inte bara bjuda dem i kirke. Skriver vad jag menar. Sätter argulega ska bara dettur ur i fuxen okkar. En tredje skipte ska efter att vi kännemst, efter att några bandräde här utlänningar, kanske vi getem bara avstå där istället. Bara get med spirit. Och man bara bjuda sig några avstås. En efter att det gäng rakt över, vi skulle mycket avstå där, hellre bara gera istället skänteligt samman. En såna inflytande mal att minimate. Detta imisrätt en grundvattenrater. Och så kommer nästa flottamannamal. Så det ja, bara nummer efter flottafolk inte tegande människor. Så stada folk länder i oviljande. En semsesko vi skulle mycket fuxa allt av folk från till exempel när avståda det när folk från Syrande som flotta man förskydde vet alltså för 6 år en så geta fängis levi var mycket na barafta amitri den är förskydda blir nu i samma hus jag är det är av televisionsko and jag sa så en ekki flotta folksko. Detta bara förskydda för utranden. En sannisko, hese flotta folk ekki såna efter vad som bisur mar halta av baki okkarsko artav. Detta bara stada som folk länder i timabundes bonande. Yes. Ja, så det finns några praktiska turism för man har. Jag hade bara vi börjar nota 10 minuter. Okej. En sist bara avslutum alltså sapnaden. Detta ska ett samkomma som jag helt av söndag. Idag helge helt bara släut folk från okkar sapnade. Detta är fint att se att vi från Iran. Så Markumis alltså det lägga samman den räcker vera kyrka i kyrkjunni. Detta bara vettfangur till dess att ståda folk i adlagas israeliska samfunnet och semsesko
åsk så folk bara kommer till åker några timmarskeis och sedan fara in sin kyrka i sin kvervi. Så det min åski. En så är inte såna oisbetrega fara sko. Så vi alltså så här bara tungmara kunna förstå där imislex som fyrgir i livi. En så som vi nog säga bara är mycket bara mota några själ sapnaden ändan det sko. Det är bara timabundet plattform för folket. Ja, så jag get inte sagt mer om så. Det är imislex vi nog säga i så fall tack för det. Takk Tósiki. Við spurðum þið spjörunum úr og eftir. Næst í pontu er Hjördís Kristinsdóttir og hún ætlar að segja okkur frá starfri hjálpræðishersins með fólki á flótta. Hvernig það kom til og hvernig það hefur vaxið og dafnað. Hlökkum til að heyra. Takk. Já, komið sæl. Gaman að vera með ykkur í dag og takk fyrir að bjóða mér. Ég á nú rætur mínar í þjóðkirkjuna, starfaði lengi innan þjóðkirkjusafnaða. Síðasta kirkjan sem ég starfaði var Keflavíkurkirkja með Skúla. Þannig og hér kannast ég marga inni og yndislegt að fá að vera með ykkur í dag. En mér langar til þess að deila með ykkur aðeins því sem við höfum verið að gera í hjálpræðishernum. Og hjálpræðisherinn er alþjóðleg evangelísk hreyfing og hluti af henni almennu kirkju og það sem að kannski er það sem að við í rauninni höfum kannski lagt grundvallar áherslu á er það að við eigum að predika fagnaðarerindið Jesú Krist en við eigum líka að mæta mannlegri neyð án mismununar og þetta er í okkar alþjóðlegu yfirlýsingu. Hjálpræðisherinn starfar í 136 löndum allan heim og það er sama stefna sem að gildir. Þetta er alþjóðlegt fyrir okkur allstaðar hvar sem við erum stödd í heiminum. Og til þess að kannski skilgreina okkar guðfræði er gott að hafa þetta til hliðsjónar. Og við í raun og veru lítum ekki á þetta sem verkefni sem við gerum í eigin krafti, heldur part af okkar svona missjóni. Það er í raun og veru að mæta fólki, ekki endilega bara flóttafólki, heldur bara öllu fólki sem í neyð. En stofnandi hjálpræðishersins, þeir upplifðu mikla mismunun milli fátækra og þeirra sem að þeir höfðu í raun og veru voru að þjóna í London árið 1865 þegar hjálpræðisherinn er stofnaður og vildu miðla því til fólks að það allir ættu von. Og mér er svolítið svona gott þess að maður Tósiki sagði áðan að maður hætti að fara út og finna fólkið, en það var akkurat það sem að William og Catherine Booth gerðu, að þau fóru bara á pöbbana og voru þar á meðal fólksins og sungu sálma við kunndrykkjulög af því að það voru lög sem fólki kunni og þannig að það var nú einhver sem gerði þetta einhver tímann, var það ekki einhver prestur sem tók sér til og gerði þetta hérna nýr í bæ, en þetta er mjög gott miðbæjartrúboð og bara mæli með, ég skal taka þátt í því, það er bara alveg sjálfsagt, en það sem aftur á móti er drifkrafturinn í þessu er að þetta byggir á kærleika Guðs og kærleika Guðs nær til allra, alls fólks, alltaf og Guð fer ekki manngreina álit og við eigum öll sama rétt og höfum öll sama gildi og það skiptir þá ekki máli hvort að þú ert ógæfu maður á einhverjum pubbi niður í bæ eða hvort að þú ert einhver sem hefur þurft að flýja heimkynni þín vegna þess að það er stríð eða eitthvað annað sem veldur því að þú þarft að fara að flótta. En ef við fáum næstu glæru að okkar svona guðfræði gagnvart flóttafólki byggist á því að allt líf er skapað í Guðsmynd og er gjöf og heilaleiki mannsins þýðir að við eigum að koma fram við öll af virðingu alveg sama hver það er, að hvaðan hann kemur, að hvernig hann lítur út eða hvaða hæfileika eða gæsku eða hvað sem er lagt í hvern og einn eða það sem hann býr yfir og að virðingin okkar er ekki fólgin í því hvaðan við komum, hvert þjóðerni okkar er eða neitt slíkt. Og við eigum stóra og mikla stefnuskrá, alveg svo þið í þjóðkirkjunni,
sem alþjóðleg og þar sem í raun og veru byggt á þessu, þar sem svolítið talað það að við séum öll sköpuð í Guðs mynd, við eigum að vera hæli og skýli fyrir hvert annað og við í raun og veru eigum ekki að taka á móti endilega fólki sem útlendingum heldur sem nágrönnum. Og ég held að það sé kannski nákvæmlega það sem að við lögðum upp með í Hjálpræðishernum þegar að við vorum svo ótrúlega lánsöm, og ég vil eiginlega bara segja það að við höfum verið lánsöm fyrir það bil 5 árum síðan þegar hópur fólks frá Venesúela kom að máli við okkur og spurði okkur það hvernig maður stofnaði kirkju á Íslandi. Og við spurðum hvað ertu að meina, ertu að hugsa, viltu búa til eigin kirkju, viltu vera með í kirkju, hvað erum við að tala um? Og við vorum strax ákveðin í því að við vildum ekki leigja út salina okkar til þess að einhver önnur kirkja geti orðið til í okkar kirkju. Ef einhver vildi vera með okkur, þá værum við saman í að búa til þessa kirkju. Og Hjálpræðisherinn hafði í gegnum mörg ára undan svolítið streð með það að fá inn fólk. Og við vorum búin að gera alls konar kirkjuvaxtarplön en þau voru kannski ekki að ná, við vorum í húsnæði sem var mjög óhentugt í miðbænum. Við vorum með fólk sem var á jaðrinum í samfélaginu okkar sem var svona, hvað maður að segja, svona aðalhópurinn í okkar söfnuði og í raun og veru ekki fólk sem að þú gast svona séð að myndi geta byggt upp söfnuð. En það sem að við aftur á móti fengum með þessu fólki frá Venesúela voru einmitt alveg einstaklega miklu kraftar og fólk sem að kemur, sko kannski voru við líka mjög heppin að við fáum til okkar kristið fólk. Við þurftum ekki að fara í eitthvað trúboð. Þetta var fólk sem hafði kristinn bakgrunn frá sínu heimalandi, var vant að tilbiðja Guð og vissi þekkti kirkjumenninguna. Þannig að það miklu einfaldara fyrir okkur að taka á móti fólki sem kemur úr þessum bakgrunni heldur fólki sem kemur kannski frá Miðausturlöndum og hefur önnur trúarbrögð í grunninn. Við höfum að sjálfsögðu líka fengið fólk sem kemur annars staðar frá, sem hefur ákveðið að snúa og taka upp kristna trú, sem náttúrulega dásamlegt þegar það gerist. En það sem að við höfum kannski verið svona ánað í rauninni með það að við höfum svona notað sem okkar nálgun svona, við höfum sagt svona þetta svona the whosoever army, að hver sem vill má koma. Whosoever, við eigum með þetta aftan á hjá okkur á öllum t-shirtum hjá okkur í húsinu okkar. Nú við höfum náttúrulega, fáum bara næstu glæru, inngildingin hefur raun og verið svo að fólk oft kemur til okkar fyrst í neyð og við erum að gefa fólki að borða og það á tímabili voru að koma til okkar yfir 200 manns á dag, fólk allstaðar að úr heiminum og þetta snýst svolítið að lækka þröskuldin. Þú ert komið með fólk inn í húsið þitt, hvernig ætlarðu að bjóða þeim að vera með í því sem þú ert með í gangi? Og þá þarf þröskuldurinn að vera mjög lágur. Tungumála þröskuldurinn þarf að vera mjög lágur og allt sem að viðkemur því að taka á móti fólki. Þú ert að taka á móti fólki af alúð og kærleika og það sem að ég vil segja að hafi verið grundvallar atriði var að fá eldra fólki okkar með í lið. Vegna þess að leið og þú fær eldri borgarana þína til þess að umvefja fólki sem kemur, þá ertu alltaf í vinningsliðinu. Við getum líka alveg lent í því að það fara allir í hnút og bara að segja að þetta allt og erfitt og við getum ekki tala saman. En ég hef séð íslenska konu sem áttræð, kenna konu frá Perú að hekla og hvorug talaði að skildi neitt hvað hinn var að segja. Og hún kendi líka annari að prjóna fingravettlinga. Ég er ekki eins og vissum að ég myndi geta tekið á móti skilaböðum það hvernig þetta prjóna fingravettlinga, en það allt hægt að viljinn fyrir hendi. Og það sem líka mikilvægt og við höfum fundið hjá okkur, það að gefa öllum hlutdeild í hlutverkum. Þú fáir hlutverk. Þú ert ekki bara gestur, heldur færðu líka að vera gestgjafi. Og það ótrúlega mikilvægt þegar að þú ætlar að hafa einhverja inngildingu, þú vilt bjóða fólk velkomið, að það sé ekki bara einhver sem kemur til þess að setjast niður á sunnudegi klukkan 11 og vera þar í klukkutíma að drekka kaffibolla og fara heim.
heldur fái viðkomandi að vera sjálfboðaliði, taka þátt í að gera súpuna, bjóða fram súpuna, bjóða fólk velkomi þegar að koma og við erum auðvitað leikmannakirkja mjög mikið, þannig að fólk fær að taka þátt í því að vera að predika orðið og svona. Það hefur tekið á, við höfum þurft að vera með þýðingu á ræðum á ólíkum tungumálum á veggnum, stundum þýðingin á íslensku þegar að ræðumaðurinn talar spænsku og stundum hún á spænsku þegar ræðumaðurinn talar íslensku, stundum túlkum við í eyra þegar að töluð enska, en við höfum reynt að aðlaga okkur bara eftir þessu. Við höfum búin að prófa alls konar, við höfum búin að prófa að skipta okkur eins og í sunnudagaskólanum að spænskumælandi fara þarna og íslenskumælandi hér og við erum búin að prófa alls konar. En það sem hefur verið best að vera saman og það hefur verið þetta einmitt að við erum ein kirkja, einn söfnuður og í raun og veru það sem við köllum okkur svona eins og ein fjölskylda. Og ef við bara fáum síðustu glæruna, að við höfum líka verið talsmenn fólks á flótta og þá erum við kannski ekki að tala um flóttafólk eins og við talaðum hér, flóttafólk er fólk sem hefur fengið stöðu. Við höfum verið á aðstoð fólk sem að leita hælis og þá þurfum við kannski líka að spyrja okkur og þetta pínu pólitískt og kannski ágjálfur við ég ætla samt að setja inn að því ég ætla að misnota aðstöð mína, að erum við eigendur eða ráðsmenn og við þurfum bara svolítið að spyrja okkur stundum þeirra spurningar að hvert okkar hlutverk og hvað myndi eigandinn segja það hvernig við komum fram með fólk á flótta og það stendur hvergi í biblíunum inni að Guð hafi elskað Ísland heldur að hann elski heiminn. Ok. Síðastur í pontu Skúli Sigurður Ólafsson, prestur í Neskirkju. En ég bað hann að koma og ykkur til þess að segja okkur frá því að aðdraganda og hvernig það gerðist að Neskirkja varð móttökukirkja. Því að við getum verið með alls konar plögg og áætlanir, langa doðranda með áætlunum hvaða kirkjur væru mjög hentugar móttökukirkjunum, svo bara gerist lífið og kirkjur lenda í því og hvernig getum við opnað dyrnar okkar fyrir fólki á flótta og fólki í neyð. Gjörðu svo vel, Skúli. Seti bara á glæru á svona 2 mínútna fresti þessu. Þetta eru bara myndir. Sko, við erum hérna í Neskirkju með svona ákveðna sjálfsmynd þar sem að við köllum þetta samfélag okkar húsnæðið og svona umhverfið köllum við torg og erum svolítið upptekin af því að þegar að fólk kemur til okkar að þá getur það verið á sínum eigin forsendum, ósvipað eins og fyrir talsmenn hafa talað hérna. Og það var síðan þannig að þegar við fengum þessa nágranna, þegar að sem sagt Rússar ráðast inn í Úkraínu og þá streyma flóttamenn frá Úkraínu til Íslands og þá fengu þeir aðsetur í húsnæði Hótel Sögu sem hafði þá verið lagt niður sem hótel og Neskirkja þarna náttúrulega næstu grösum og þetta var afskaplega falleg voru falleg viðbrögð í samfélaginu okkar og við vorum sem sagt upplifum það þarna kemur fjöldi sjálfboðaliða sem kölluðu sig einmitt flóttafólk, alveg rétt flóttafólk og fóru raunverulega svona stað með þetta utanumhald og þjóðkirkjan tók við sér vel í þessum efnum og voru svona eins og Fíladelfíu kirkjan opnaði húsnæði sitt fyrir fólki sem að vildi eiga sama stað og koma saman. Það var auglýsingarstofa út í bæ líka sem að opnaði fyrir dyrnar en þetta var ekki kannski sjálfbær og varanlega laust. En við í Neskirkju við sem sagt böðum þeim, hérna sjáum við nú kunnulega andlit, böðum þeim aðganga kjallaranum hjá okkur og höfum sem sagt fengið í rauninni gert þetta svona í anda þessarar torgsmenningar okkar að þá höfum við boðið fólki að bara koma þarna inn
bæði sem sagt Úkrænumennirnir sem að hafa safnast þarna saman reglulega tvisvar í viku og svo allir þessir hópar sem hafa viljað leggja eitthvað af mörkum. Brauð og Kó hefur komið með bakkelsi handaðum, fólk streymir að með fatnað og ýmsir aðilar hafa lagt þeim lið með einum eða öðrum hætti. Þannig að þetta varð í rauninni bara svona hjálpræðis torg getum við sagt, þar sem að fólk kom saman og þessir hröktu heimsborgarar okkar, eins og Hjördís var að segja, að við erum öll hluti af heiminum, að þeir minnstakosti upplifðu það þegar að þeir komu hingað, það var allt ríkur vilji og mikill kærleikur sem mætti þeim frá öllu þessu fólki og ég hef sjálfur af okkur sem störfum í Neskirkju svona ekki verið í mestum samskiptum með Adda Steina sem hann komin hérna og hún svo upptekið núna, ég ætla hann bara að taka af henni ómakið að vera þetta í kvöld en svo byrtist hún bara, hann kannski frekar oft að flytja þetta en ég en það hefur sem sagt verið allskins vettvangur í kjallaranum hjá okkur Neskirkju. Hérna sjáum við til dæmis bara að við efndum til svona vorhátíðar í samstarfi við alþjóðlega söfnuðinn, Tossiki og Ásu Laufu sem reyndar komin í Hátiskirkju eða á leiðinni þangað núna og það var óskaplega gaman með hoppukostulum og hérna er ég nú eldflekkurinn að grilla pilsur og Steingrímur organisti að blanda geð við fólkið og maður fann það alveg bara svona að gefa þessu fólki tækifæri til að bara sleppa klaufunum og koma saman og vera saman í söng, að þetta var afskaplega ánægilegt og þarna komu krakkar út Vesturbænum með andlitsmálingu eins og við sáum kannski fyrstu glærunni og allir voru með ægilega flott málaðir í framan og síðan semst hefur þetta mótast. Þetta er náttúrulega þjónusta sem að við höfum í sjálfu sér ekkert endilega forma sem slíka, við höfum ekki skilgreint okkur eins og Tossiki benti réttilega á, þá hefur þetta kannski verið svolítið svona, við hefum svolítið vísað á þau en þarna og við nutum svo sannarlega góðrar aðstoðar og ráðgjafar frá Tossiki og Ásu en svo hefur þetta smám saman þróast í ákveðin farfi og mikið af þessum sjálfboðaliðum eða hluti að þeim eru Rússar upplægi og hafa lagt sig alla fram það að reyna að gera allt sem þið geta fyrir þessa Úkrænumenn og svo hefur þetta sem sagt gerst þannig að það er sálfræðingur sem heitir Olga Kotos og hún hefur núna aðstöðu þarna í kjallaranum fyrir áfallahjálp og sálrænan stuðning og þarna hafa verið allskyns námskeið, leiklistanámskeið og tónlistanámskeið fyrir börn og við sem sagt í Neskirkju höfum í rauninni bara í anda okkar sem sagt sjálfsmyndar og stefnu litið á það að við séum stuðningur við alla þessa kærleiksríku einstaklinga sem koma, veitt þeim aðstöðu og hvatningu ef mögulegt er og við höfum fengið til dæmis og náttúrulega er þetta mikið hæfileika fólk sem að þessi flóttamenn eins og við vilt og hérna sjáum við Öddusteinu, það er svo mikill mannauður í kirkjunni að við vorum með þarna páskaeggjaleit náttúrulega á páskadag og þau komið þarna fjöldin allir af Úkrænumönnum og buðu þeim sérstaklega að koma og hún ávarpaði þau rússnesku sem að þau skildu nú vonandi flest. Nei, þau brostu minnst að kosti skilningsrík til þín þau varst að tala um en og það var voða gaman svona páskaeggjaleit og þetta er náttúrulega kannski á öðrum tíma páskarnir hjá þeim en þetta var minnst að kosti svona dæmi það hvernig við höfum reynt að opna dyrnar og gáttirnar fyrir þeim og það hefur svona verið auðvitað þessi tími hefur bara verið lærdómsríkur og við höfum vonandi gert eitthvað gagn með okkar framlagi. Við höfum lært talsvert sjálf á þessu og við höfum fundið það svo vel þarna sjáum við Öddusteinu með páskaeggin og málsættina sem að enginn skildi en þannig er það, þetta var svona okkar aðkoma að svona akút ástandi sem að myndaðist þarna í næsta nágrenni við okkur og við lögðum okkur öll fram það að leggja þessu máli lið og gera það sem við gátum svona fyrir hönd bæði þjóðkirkjunnar og bara þessa hugsjónarstarf sem að við höfum öll að starfa eftir. Takk fyrir.
þessari mynd að vera, ef það í lagi þín vegna, bara smá. Já. Ásarlega við senda hann myndir greinilega. Við vorum saman þarna með hennar páskaegja veitum. Sko ég held að þessi mynd segi nefnilega allt sem segja þarf. Takk kæru vinir fyrir ykkar kraftmiklu frásagnir. Þetta eru 3 ólíkar frásagnir úr 3 ólíkum kirkjum sem vonandi hafa veitt okkur innblástur. Og ég held að rauði þráðurinn í þeim sé þessi viðleitni til að grípa og ég held að þau sem lenda í því að vinna með fólki á flótta, lenda í því að vinna með fólki af erlendum uppruna, ég held að þessi enginn sem segir, við hefum aldrei átt að gera þetta, þetta var hrikalegt dæmi, þú veist, þetta auðgar alltaf og ég held við þurfum og ég vissum, þegar ég var að hlusta, þá var ég alltaf að hugsa hvað ætli við í Borgarnesi getum gert fyrir þau, þú veist, og ég held að þegar við líka verið að hugsa, maður alltaf að máta svo og speikla sig inn í aðstæðunar, hvernig getum við gert fyrir þau. En svo stoppaði ég sjálfum mig af, því við verðum að hætta að hugsa við og þau. Við verðum að hugsa við í mínu nærsamfélagi. Hvernig ætlum við að skapa samfélagi í kirkjunni þar sem öll eru velkomin. Og það er ekki bara regnbogasamfélagi, það eru allir hópar sem verða að vera velkomnir og ég held við verðum að hætta að hugsa aumingjans greiðin hvernig getum við aðstöða þau. Því að staðrindin er svo að í kirkjuna vantar fullt af fólki, það vantar sjálfboðaliða, það vantar fólki í sóknarnefndir. Allavega í sveitinni þar sem ég bý, það vantar fólk og með hópi flóttafólks kemur alveg hellingsmannauður. Þegar við tölum alltaf þau sem þennan hóp fólks, þá missum við nöfnin þeirra og persónleikana þeirra og eins og þú varst að tala þegar við erum að lækka þröskuldana, þá förum við að hitta þau sem einstaklinga og þá förum við að geta hjálpast að, við og þau og verðum bara við. Takk vinir, þetta voru alveg frábær erindi og mér langar með þessum orðum, Elinborg, við erum ekki búin að tala 5 mínútur cirka í spurningar, eða það ekki, þetta góð millitími, en það mikrofónn í glugganum hjá þér Tósiki og mér langar til þess kannski að biðja ykkur 3 sem voru að tala að koma bara til mín og Tósiki, þú getur kannski látið bara mækinn ganga ef það eru spurningar eða athugasemdir. Þá myndi mér langa að heyra þær og við getum svarað eftir bestu getu. Ekki öll í einu. Ég einhverjar spurningar. Ég myndi langa að spyrja Tossi. Já. Ég fannst þetta Tossi ekki svo áhugaverð sem varst að tala og varst svona að benda á við værum ekki að hugsa það sem við kalla church growth eða eitthvað svona kirkjuvöxt og gætur þú kannski aðeins sagt okkur betur hvað þú hafðir í huga þegar þú varst að tala það hvernig við ættum kannski frekar að vera. Ég verður bara hér. Ég heit bara Edri þjóðkirkju, bara allir íbúa á Íslandi fara í kirkju og skýrast og þetta bara í sögunni bara sjálfsagt mál. Og þarf ekki hugsa hvernig bara vaksa eða hvernig ekki vaksa, veit ekki bara ala kirkjan upp. Það er rétt orð, veit ekki. En til dæmis í Japan, mín kirkju, þetta bara kirkjan er lítið, eða í Bandaríkjunum, alltaf tala hvernig bara fá fleira fólk og bara ekki bara fjöldi fólks, heldur bara starfsemi verði í good quality, ekki bara quantity, byggja megin. En ég held ég sé sjaldan heyra svona umræðu hvernig bara fjölga fjarlögum hjá kirkju. En så till dæmis Guðrún biskup talaði í Bístar daginn, ég man ekki, en hún sagði við getum ekki búist við að kirkjan verður 90% Íslendinga svona í þjóðkirkju lengur. En hún alltaf tala bara stóð þessi fækkun félaga. En það ekki nóg, finnst mér. Það meira möguleika að fá fleira fólk í kirkjunni. Til dæmis hjá okkur í lítið safnaði var búin að skýra 100 manns daginn.
Og því miður sko ekki allir eru ennþá á landinu, en sem sé það alltaf möguleiki að fá nýtt fólk í kirkju. Við þurfum aðeins hugsa með þetta mál sko, af hverju þetta gerist ekki. Til dæmis svona, ég verður samt lengi kannski. Til dæmis svona fullorðna skýrun mikilvægt efni núna í kirkjunni, en þetta ekki, ég get ekki séð sko, hvort einhver bara sér svona mál fyrir næsta 10 ár, held ég. Takk fyrir þetta. Gæti verið hjálplegt að nota frekar orðið, það sem notaði growth, og þá sletti ég líka og segi nota orðið development, að við getum þroskað sem kirkja til þeirra samfélagssýnar sem fólkið í fagnaðarerindinu. Hefur ekki að tala það? Ég var að hugsa eitt. Mér langar að tala þetta eins. Því ég var að hugsa við, þú veist, ég ekki búin að vinna í kirkjunni lengi, en ég tala alltaf kirkjuna sem samfélag. Og ég alltaf að tala kirkjuna sem samfélag. En svo fór ég að hugsa, það kannski bara fullt af fólki sem lítur ennþá á kirkjuna sem valdastofnun. Þannig að það kannski misræmi líka. Það kannski bara rosalega hár þröskuldur inn í kirkjun okkar. Og kannski þurfum við að fara að hugsa þetta eitthvað öðruvísi. Við hugsa kirkjuna sem samfélag með völd til þess að hafa áhrif í lífi fólks. Og einhvern veginn hvernig getum við bara gert þetta aðlaðandi fyrir þetta fólk. Þau, já. Heyrist í þessu eða? Já, ég held að heyrist bara. Ég ætla ekki að svara þessari spurningu beint og finnst hún mjög góð og alveg eitthvað sem ættum að ræða áfram sko. Ég var bara að hugsa með það samt út frá þessu með samfélagi. Ég var að hugsa það sem að Hjördís var að segja frá hjálpræðishernum að þeir ákváðu sko að þeir lána ekki salinn undir. Það er það sem við gerum reyndar, gagnvart til dæmis við buðum börnunum þarna á okkar páskaegja hátíð en svo buðum þeim kirkjuna fyrir þeirra páska vikun eftir. Það sem ég bara hugsa sko er svolítið þetta praktíska og kannski það því við erum meira út að kirkja en þá en þið eruð á Íslandi allavega minni hluta að þið hafa meira frelsi sko en við fyrir að ég spyr svona blönd sko en minna ganga þau öll í það hjálpræðisið eru þau eða byrja þau bara að starfa þar og svona þess að bara hver praktíkin vegna þess að við erum alltaf að sko að passa þetta út frá samkirkjulega hugsuninni bara starfa bara við hliðina á þér sko. Sko við erum með svona pínu öðruvísi en þjóðkirkjan að það ekki það sko ef við tölum meðlimi trúfélags þá uxum við á síðustu 5 árum úr því að vera 42 í það að vera 256. Þannig að við höfum margfaldað það. Þú veist að við séum ennþá mjög fá, ef við getum sagt það sem svo. Þannig að við erum að reyna að fá fólk líka til að skrá sér í trúfélagi. Við höfum vígt tæplega 50 hermenn sem hjá okkur í raun og veru það að þú gengst undir það að vera fullgildur meðlimur kirkjunar, pínu kannski eins og maður myndi segja skírn, fullorðin skírn eða hvernig sem það af því að við erum ekki með skírn í hjálpræðishernum, við erum ekki fara til það hér en þannig það. En þannig að sko, fólk hefur valið, mjög margir af þeim sem hafa valið að gerast fullgildir meðlimir í kirkjunni en fólk byrjar auðvitað bara á því að koma og þú veist og svo bara ákveður fólk, við erum með námskeið fyrir fólk þar sem við kynnum hvað við stöndum fyrir og svo ákveður fólk þá að fara dýpra ef það óskar eftir því sjálf en það jafn velkomið sem engir meðlimir bara þú veist samkomugestir eða hvað sem við getum sagt við gerum ekki greinarmun á því en mér langar svo aðeins að bæta við það sem þú varst að tala um kirkjuna sem samfélag en þess að ég átti núna á vordögum samtal við ótal marga þjóðkirkjupresta og þú varst ein af þeim þar sem að ég var að taka þátt í útboði á vegum ríkiskaupa þjónustu við flóttafólk og mér fannst svo tilvalið að hjálpræðisherinn og þjóðkirkjan myndu taka höndum saman og bara ekki búa til tilboð
heldur setja verðmiða á það sem við erum að bjóða upp á allstaðar í kirkjunum okkar og bjóða það fram sem í þessu útboði og við gerum það. Og við tókum þátt, sem sagt, ég ræddi við marga presta, vítt og breitt landi, sumir treystu sér til að taka þátt og aðrir ekki og það var bara eins og það var. En ég átti, sem sagt, samtal við, ég hef talað við svona 15-20 presta sem sjá bara ýmis mál innan kirkna víðsvegar land. Og það var svo gaman að heyra það að þegar við vorum að ræða þetta, fólk segja, já, nei, við getum ekki verið með einhver sérstök tilboð, þarf ég þá ekki vera með einhverja tungumálakennslu, þarf ég þá ekki að gera það. Ég sagði, hvað ert að gera í kirkjunni þinni? Og fólk sagði, já, við erum bara með svona foreldramótna og við erum bara með barnastarf og við erum bara með kóra og við erum bara með, og ég segi, ok, en hvað við lækkum bara þröskuldin í þessum tilboðum og bjóðum þessu fólki velkomin í það sem við erum með. Við erum ekkert að búa til eitthvað sérstakt fyrir þennan hópa fólki eins og Tósi að segja líka. Við þurfum ekkert að vera með eitthvað svona við og þau, heldur þurfum við bara að segja, heyrðu, hvernig er best fyrir þig að læra íslensku? Það er kannski gegnum það að syngja, má bjóða þér að vera með í kór. Og hvernig læra börnin okkar best og hvar er fólk best í vinnunni, það er að vinna með börnum og svo framvegis. Og það er svona sem að þjóðkirkjan hefur alveg gríðarleg tækifæri út allt land að bjóða þennan hópa fólki velkomið inn í sín samfélag sem inngilda meðlimi en ekki eitthvað fólk sem bara gestir í kirkjunni þeirra. Þannig að bara, þetta var svo snúið. Ég held ég láti þetta verða lokaorðin. Takk fyrir að koma og tala. Takk fyrir að koma og hlusta. Við förum vonandi hérna með fullt af spurningum og full af eldimóð. Takk fyrir.